Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaidoke sapwellimar V6H Radio 11 Pohnpei. Minit 25 pelehlahr kuloak 3 nan sapwellimar V6H radio station. Mwohn atail pahn ketin popouswei nan sapwellimatail prokram en kamweit, konehng mehlel kitail en pil ketin karonge mwahngih pen audepen pakair me patopato nan sapwellimar V6H radio station. Office of the National Election Director, announcement to the general public, specifically to the citizens of Election District Number 3 in the state of Chuuk. This announcement is to inform all of you that nominating petition for the special election scheduled to be held on November 12, 2021 is now open beginning September 24, 2021, and will be closed on October 3rd, 2021 at 5 p.m. Request to vote by absentee ballot by mail is concurrently open and will be closed on October 8, 2021. Request for absentee ballots to vote in the special polling places in Pohnpei will be closed on November 2, 2021. Last day for new registration is October 13, 2021. This special election will be held in the FSM Congress Conference Room located in Palikir. The National Election Director's Office is kindly requesting your assistance to share this information with your family members, relatives, and friends residing overseas regarding this important announcement. Your National Election Office is trying all efforts and avenues to reach the registered voters of Election District Number 3 in the state of Chuuk in order for them to participate in this special election. Detailed information can be obtained from your National Election Office in Palikir at telephone number 320-7805, or from your National Election Commissioner's Office in Chuuk in Weno at telephone number 330-5852. I'll say again, 330-5852. Thank you very much. Yes, sir. MF. People, keep your roots on fire. Roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Sapwellime kaselel. Sapwellime serpakel. Sansal teper nanai siweniho. Siweniho. Keep your roots on fire. Keep your roots on fire. Keep your roots on fire. And you know we back. Yes, sir. Keep your roots on fire. Welcome to Pohnpei, land of the sea. Hands warm from the sea and the land. Can't you see? From the coconut trees to the palm beach. Sipping, chilling, sitting down at the palm beach. Learning traditional ways like sailing in the vast ocean. The highways of the elders, the ancestors, the star readers, and how to read the land and pay respects to both sea and land. Know your culture, know your clan. People for agriculture, this is where it began. History represented in tats, and that's that black ink stats. People, keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. People, keep your roots on fire. Roots on fire. Keep your roots on fire. Sansal taker nanai, Singualumo. I peki, peki sampah. I peki, peki sampah. Pehn limpoak ni mehlel. Wewere iet, e saweri wari karasawe, inda wehwehni limpoak. I peki, peki sampah. Pehn limpoak ni mehlel. Wewere iet, e saweri wari karasawe, inda wehwehni limpoak. I men ikenese tapi. Oh, I men ikenese imwi. Wewere mwen, e weliandi, tamekini kamwa, kamwa kitseli ni mori. Yeah. kapatahieng omw wili kek kek. Leper nan pehm en click click, pow yo wili kek, get back into it. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove, everybody let me hear you say, wili kek, wili kek. Wili kek. Snap your finger, put your money to the beat. Leper nan pehm en click click, pow yo wili kek, get back into it. See, I know you got the groove to the beat. So smooth with the groove, everybody let me hear you say, wili kek, wili kek. Wili kek. Snap your finger, put your money to the beat. Maing ko, kitail ketin kamwetkihla ngilen keseng koul sang Skill Peter, mour iet Sosoarala. Peipeilong kupwurkan sang sapwellimar V6AH Radio elen Pohnpei, me kin kadkadar tungoal ngihl kalelapak kempoakesang dolonier kousapw doaropwe wein Nett, Pohnpei State FSM, ni kilohertz 1449 en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal AM radio kan, 89.7 megahertz en kapwuradahn sapwellimar atail tungoal FM radio kan, oh live feed nan YouTube, Facebook page, de pil cable TV channel 22. Minit 52 sipelelahr kuloak 3 nan sapwellimar V6AH radio station. Iet koul me oaralap kin ketihtihki Ihmen, ihmen, ihmen sang Solaud Samwsamwehr. kilangada pein kapman. Emenemen sakau en wai wie sang Isao. Ngehi lamada ien keila, ngehi aluhla, oh mwohndi ngehi peidekda rong. A e sapeng kin iang e tangasang, a pwoudo nah seri. A nan kilaso I kilang, oh lama, I kilang seli nan wasao. Ahpw aluhla rehn liho, mwohndi limwail, mesen nsensuwed. Lapalahn aramas emen, oh me pwukelekel, oh I lamada me iei ahi mehla. Ahpw e tepda rerrer, pwe mohngiong ih ohla, a pireke kin dahla liho. Ke pilada pilahn en ken mweselsang ie. A neitail seri ko, atail mwotuwalo, oh ni mwatail me wie wiawi. Kaidehn tangahi a neitail seri ko, tiwokilahr pokopong. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I peki sawas ken menlau pwurodo. Pwehki atail ehukipene neitail seri ko, pwehn mie arail pahpa nohno. I pekihda ken pwurodo reh. I pekihda ken pwurodo reh. Columbia, Florida, Charleston, Without you forever. Lifetime before. And I promise you never will you hurt anymore. I give you my word, I give you my heart. This is a battle we won. And with this vow, forever has now begun. Just close your eyes, each loving day, and know this feeling won't go away. Till the day my life is through, this I promise you. This I promise you. Over and over I fall. When I hear you call, without you in my life, baby, I just wouldn't be living at all. And I will take you in my arms, hold you right where you belong. Till the day my life is through, this I promise you. Just close your eyes, each loving day, and know this feeling won't go away. Every word I say is true. This I promise you. Every word I say is true. This I promise you. Ooh, I promise you. Yes, oh, re parala, re tohtohla. Killing our potato. E pwilakasto re mihmi nan terminal. Emen nahte hot stove. Oh, riemen Budweiser. Pwilakasto re parala re tohtohla. Pwilakasto re parala re tohtohla. Won't you hold me tight tonight? Princess Bonnie, Princess Bonnie, Princess, let me hold your hand. Princess Bonnie, Princess Bonnie, won't you hold me tight tonight? Hold me now, pull me closer, hug me tight, tell me that I'm your man. Princess, I love you. Hold me now, pull me closer, hug me tight, tell me that I'm your man. Princess, I love you. Princess Bonnie, I promise you, the love I have for you Iang oh kaselehlie maing ko. Ngehi ketin kupwure Luke pein Pohnpei, First Lady of Kolonia Town, eh tungoal pwihn en lien Kolonia. 2,000 people on the dance floor, jump. Kalahngan en kupwuren koaros, maing ko, kitail ketin kamwetikilahr ngilen kisehn koul kaselel lien Kolonia. Koul pwoatet wiawihda Women's Day pahr 2019. Pahn lelewei ahn Sises pwonge. Pahn lelewei ahn Sises pwonge. Mehkot limpoak, uhdahn pwalokame, koseni me kilang, pwe ien seridi sang lokolok. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. Mehkot limpoak, uhdahn pwalokame, koseni me kilang, pwe ien seridi sang lokolok. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. Pahn lelewei ahn Sises pwonget. Enese ia unom samwa. Uhdahn I titi, I titi kila, weiweirengki poakohpohng. Pahn lelewei ahn Sises pwonget. Enese ia unom samwa. Uhdahn I titi, I titi kila, weiweirengki poakohpohng. Mehkot limpoak, uhdahn pwalokame, koseni me kilang, pwe ien seridi sang lokolok. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. Ihte me konehng, kitail kilang ia mouri, tepte me I mehlel, I sohte leme me I kohkohwei. It's an RP6 production. Introducing Ray. Cut, Rude Boy, Wawa, and Kitchi Boy. Kolokol pwe se koronla. Kiht koaros me pwihki isiakan duwen pahn pwuroa weisang kiht, wenaman mehla. Kommoal, kommoal, die moaloi, moaloiloi sang at kana doko me iouda sang mehla. Koaros peren dako kol kapinga nan mwarki Kaun en wehi pokon. Solahr at koapworopwor, awih, awih en mehla, met nohn kapwuriamwei, mwein se ouraman. Saradahn Virginia. Kilang oko, kilang warail. Saradahn Virginia. Mehn kuloak en ansou pwulmar V6AH radio station minit 57, pali laud kuloak 4 de minit 3 mwohn kuloak 5. Oh tiarek tamaki, ni omw kin pirekeke, pirekekiwei, e kin sireiwei, a ke pil sireido, ni ire pamweredi moange. Otie, otie, otiarek tamaki, ni omw kin pirekeke, pirekekiwei, e kin sireiwei, a ke pil sireido, ni ire pamweredi moange. Serepein, serepein, serepein re lel likino, ni omw kin kadilipe kisin roson, omw style en me re soh kin weriong, mehlel se pwasangahki. Serepein, serepein, serepein re lel likino, ni omw kin kadilipe kisin roson, omw style en me re soh kin weriong, mehlel se pwasangahki. Otie, otie, otie kowe serepein, e kekekeke pil ekenekene, soangen omw masamwahu paliwaramwahu, ante tiwelengki. Otie, otie, otie kowe serepein, e kekekeke pil ekenekene, soangen omw masamwahu paliwaramwahu, ante tiwelengki. Otie, otie, otie re kin tamaki, ni omw kin pirekeke, pirekekiwei, e kin sireiwei, a ke pil sireido, ni ire pamweredi moange. Otie, otie, otie re kin tamaki, ni omw kin pirekeke, pirekekiwei, e kin sireiwei, a ke pil sireido, ni ire pamweredi moange. Serepein, serepein, serepein re lel likino, ni omw kin kadilipe kisin roson, omw style en me re soh kin weriong, mehlel se pwasangahki. Serepein, serepein, serepein re lel likino, ni omw kin kadilipe kisin roson, omw style en me re soh kin weriong, mehlel se pwasangahki. Mwohn atail pahn ketin popohswei nan sapwellimatail program en komwi, takanweng mehlel, kitail en pil ketin karonpene, mwahngihpene audepen pakair kan me patopato nan sapwellimatail V6AH radio station. Keieun pakair sang Department of Public Safety, Pohnpei State Government. Announcement to the general public. The Department of Public Safety, Division of Fire and Emergency Services would like to inform the general public that applications for volunteer firefighters is now open. Requirements for applicants includes, number 1, applicants must be able to drive manual transmission vehicles and possess valid driver's license. Number 2, must at least have completed high school, GED, or college, have college degree, and must be at least 21 years of age and not more than 35 years old, and with good criminal record or police clearance. The Department of Public Safety, Division of Fire Emergency Services will be conducting written test and physical fitness test on September 30th, 2021. And it will be held at 10 a.m. at the Department of Public Safety Conference Room, second floor. Interested individuals must provide valid driver's license, high school diploma, GED, or college degree. If you have any questions, you may contact 320-3881. Kalahngan, signed, Patrick Carl, Director of Public Safety. Pakair ong wehwehn Department of Public Safety, Division of Fire oh Emergency Services, patohwan kalangadahr pakair wet ong tohn wehi pokon en Pohnpei unsek me pali wet patohwan kalangadahr application kei ong volunteer firefighters. Aramas men me pahn apply uhdahn pahn wehwehki drive dohsa oh mie nah driver's license, oh pahn mie nah kisin likou neksang high school de GED oh college degree, oh pahn mahki sounpar 21 oh sohte daulih sounpar 35, oh sohte kadipdip pahn uhwong ih. Pali wet pahn patohwanda application kan oh test ni rahn iei September 30, pahr 2021, kuloak 9 nimenseng, oh koaros me pahn inengieng iang ale test wet uhdahn pahn patohwando driver's license, kisin likou en kadehdehpen neksang high school de GED oh college degree. Ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw kak eker nempen telephone 320-3881. Kalahngan en kupwur koaros. Ni wahu, signed, Patrick Carl, Director of Public Safety. Ih iang kaselehlie maing ko, pakair ong tohn wehin Sopwahpik unsek, sapwellimatail poahsoan en kosonned irelaud 3, iretikitik 3, koasoanehdi me usuhs en meir de luhken kolof oh towe kan en men tiensap nan sapwellimatail government pahn kin wiawi nan pahr pahieu koaros. Met me koasoanehdier me sapwellimatail usuhs lap pahn wiawi November 9, pahr 2021. Nomination petition kan kakehr pwekpwekda tepdahr ni September 18, pahr 2021 nan ohpis en wehi, oh ni nahs en Sopwahpik me patoh nan Peper, nan Kolonia Town, oh pahn ritidi November 1, pahr 2021. Ma mie iren keinemwe de kalelapak, a komw kak eker telephone nempe 320-7443 de 320-3409. Komw pil kak eker cell phone nempe 920-2995. Kalahngan oh ni wahu, sign, Penter Sabin, Election Chairman. Mwoakilloa Municipal Government, Office of the Chief Magistrate, Mwoakilloa, Pohnpei State, FM 96941. Mihn kasaman. Poahsoan en kosonned en wehin Mwoakilloa, ire kolik 5, iretikitik 5, irepwitikitik 6, ruwete, wijwij en Chief Magistrate oh councilmen kan en wehin Mwoakilloa en kin wiawi ni 2 en November en tohnpahr 2 oaros. Ior kahrehda Election Commissioner en wehin Mwoakilloa risingda oaloaldahn kisin likou en pekpek, petition, ong chair en Chief Magistrate oh councilmen kan en wehin Mwoakilloa rahnwet, September 20, 2021, oh pirin risdi October 20, 2021, kuloak 12 nompwong. Kiakdahn adohn candidate ong chair en Chief Magistrate pirin alaldi sign sang tohn wiswis manaman 25 men, 25, alalda adohn candidate en councilmen en alaldi sign sang tohn wiswis manaman 15 men, 15. Sign, Mike Irish, Election Commissioner. Pohnpei Port Authority vacancy announcement. Pohnpei Port Authority is now accepting applications for the following positions. For one position for Trades Technician 1, salaries starting at $9,775 per annum plus or COLA included. Closing date October 6, 2021. One position for Trades Technician 2, starting salary $10,497 per annum, COLA included. Closing date October 6, 2021. One position for Trades Technician Mechanic, starting salary $9,775 to $12,586 per annum, COLA included. Closing date October 6, 2021. One position for Airport Police Officer, AVSEC Screener, starting salary $9,132 per annum, COLA included. Closing date October 6, 2021. For more information, please call us at telephone number 320-2793 or pick up a vacancy announcement with an employment application form from the Administration Office of the Pohnpei Port Authority, Deketik, Pohnpei. Completed applications with required documents should be submitted to the same office no later than specified closing date, which is October 6, 2021. Thank you very much. Office of the National Election Director, P.O. Box PS 156, Federated States of Micronesia, Palikir, Pohnpei FM 96941. Announcement to the general public, specifically to the citizens of Election District Number 3 in the state of Chuuk. This announcement is made is to inform you that nominating petitions for the special election scheduled to be held on November 12, 2021 is now open beginning today, September 24, 2021, and will be closed on October 3rd, 2021 at 5 p.m. Request to vote by absentee ballot by mail is concurrently open and will be closed on October 8, 2021. Request for absentee ballots to vote in the special polling place in Pohnpei will be closed on November 2nd, 2021, and last day for new registration is October 13, 2021. The special election will be held in the FSM Congress Conference Room located in Palikir. The National Election Director's Office is keenly requesting your assistance to share this information with your family members, relatives, and friends residing overseas regarding this important announcement. Your National Election Office is trying all efforts and avenues to reach the registered voters of the Election District Number 3 in the state of Chuuk in order for them to participate in this special election. Detailed information can be obtained from your National Election Office in Palikir. Telephone number is 320-7805, or from your National Election Commissioner's Office in Chuuk in Weno at telephone number 330-5852. Thank you very much. Kaselehlie, Citic Stores are having their fabulous sales now from September 23 until October 7. All refrigerators are 10% off. Here at Citic Stores, you know you can always find something new and cheaper. Pearl River beer is going for only $19.95 a case, butane only $21, soda only $11.95, Happy Juice only $6.50. And while you're here at Citic Stores, come over and check out our new arrivals. We have Vodka, Super Ramen, AHA diapers, Kanmiko diapers, tin roof, PVC floors, PVC walls, PVC ceiling, tires, batteries, and don't forget Citic's famous product, Napati and Alami Ramen. And guess what? We're also hiring road service drivers with experience. Come and join our team. Applications are available at Citic One. Inquiries, please call Citic One at 320-3133 or Citic Two, 320-3339, and Citic Home is 320-2669. Thank you very much. Kalahngan en kupwur koaros, maing ko, iei met akan pakair kan me kak en sansal ong kupwur akan. Minit 19 pelehlahr kuloak 5 nan sapwellimar V6AH radio station, oh kitail pahn ketin sapahlier oh pepous wei nan sapwellimatail program en kaweid. Iet koul me re kin ketikihki mihmi Maui sang Geronimo Jobless Boys, samwsamwoher. Keni, tokolahng pein. Ih masak. Ah, menlau, tokola mahsen pein. Kang. Yeah. Kasapwelehdala Pohnpei. Mweteta, peri, uweidak sio, sa, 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 oh, accident. Ipai peri, kasapwelehdala Pohnpei. Me I tepin kilang oh kadan nan pwuhk Danmarke. I tihwokihla I men idek reh, ia edo. Ansou me ke mweselsang nan pwuhk Danmarke, I tihwokihla I men idek reh, ia wasa ke mihmi ie, ma I kak iang uhk. Rahn me I tepin kilang oh kadan nan pwuhk Danmarke, I tihwokihla I men idek reh, ia edo. Ansou me ke mweselsang nan pwuhk Danmarke, I tihwokihla I men idek reh, ia wasa ke mihmi ie, ma I kak iang uhk. Amwail iet, ma I kin apwal liki, I men koasoiwei. Ahpw loale iet, ma I tihwokihla, I men koasoiwei. Oh, mehla, mehla serepein, komw ndahdohng ie ia edo. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Amwail iet, ma I kin apwal liki, I men koasoiwei. Ahpw loale iet, ma I tihwokihla, I men koasoiwei. Oh, mehla, mehla serepein, komw ndahdohng ie ia edo. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Oh, mehla, ia wasa ke mihmi ie. Kalahngan en kupwuren koaros me ketin iang kapkapaida kesempwal V6AH Radio Ellingen Pohnpei. Kitail ketin kamwetkilahng elen keseng koul kaselel sang pwihn en koul Geronimo Jobless Boys, oaralap kin ketihtihki Pwupda Market. Oh peipeiwengehr kupwur akan sang sapwellimar V6AH Radio Ellingen Pohnpei, me kin ketiket rehn tungoal ngehi kalelaid kompoake sang dolen ier kousapw doaropwe wein net Pohnpei State nan FSM. Oh Pohnpei State pil wia kandeke, pesen kaunen kandeke kapatapat kan en Micronesia. Minit 57 pelilahr kuloak 5, de minit 3 mwohn kuloak 6 nan sapwellimar V6AH radio station. Maing ko, kitail ketin kamwetikilahr ngilen keseng koul, kaselel sang pwihn en koul Geronimo Jobless Boys, oaralap kin ketihtihki Ei Mwohn Limpoak, kowe kelehpw nan ei mour et. Peipeiwengehr kupwur kan sang sapwellimar V6H Radio Ellingen Pohnpei, me kin ketiketare tungoal ngihl kalelaid kempoakisang dolonier kousapw doaropwe wein Nett, Pohnpei State, FSM. Pwehn pil pepous weid nan sapwellimatail prokram en kamweit, Ieti Islanders ki arail tungoal koul, Menlau Keido Limwai, samwsamwehr. Keido Limwai.